Dillon de Cornouailles, récit extrait des Contes et légendes bretonnes, lecture par Christophe Tabar. Au temps d'Alain le Grand, seigneur de toute la Bretagne, vécut le noble chevalier Dillon de Cornouailles. Par sa belle vaillance et ses exploits, il s'était acquis grand honneur en maintes contrées. Depuis 10 ans qu'il chevauchait hardiment à la recherche de belles aventures, tous disaient de lui que, même au temps du roi Arthur, on ne connut pas de plus loyal et de plus féal compagnon que Dillon de Cornouailles. Hélas, l'homme est si chétive créature que nul ne se peut tenir assuré de ne point faiblir dans le chemin de la vie. Donc le téméraire Dillon avait fait serment de ne pas connaître l'amour. Or les femmes, le voyant si beau de visage et de si noble mine, souhaitaient de l'aimer. Et lui ne prenait pas souci d'elle et se croyait bien fort contre leurs doux regards et soupirs. Il arriva qu'en de grands combats contre les hommes du Nord, Dillon reçut de fortes blessures et fut quelque temps menacé de mort. Il s'en revint tout faible et languissant en son pays de Cornouailles. Là, une fièvre ardente l'obligea de s'arrêter au château où demeurait le chevalier Hoël et sa femme Avoise. Le voyant en si pitoyable état, Hoël, qu'il avait en haute estime et affection, lui dit « Ami Dillon, vous savez qu'il me faut partir sans tarder pour la guerre. Demeurez ici. Ma femme, qui est habile en l'art de guérir, tiendra à grand honneur de vous soigner pour l'amour de moi. » Et le bon chevalier s'en fut ainsi guerroyé contre les hommes du Nord, sans nulle méfiance en son âme loyale. Mais Avoise était dame de grande beauté et habile à jouer avec le cœur des hommes. Elle se dépita de voir que Dillon n'avait pas de regard pour elle, et lorsqu'elle apprit par quel serment téméraire il s'était lié, elle sourit de pitié. « Le temps n'aura guère marché, se dit-elle, que ce sévère chevalier aura moins impatient désir de quitter mon château. » Mais elle ne laissa rien paraître de ce qu'elle avait dans sa pensée. De ses mains blanches, elle pansait les blessures de son hôte, elle lui apportait des breuvages qui calment la fièvre. Comme une sœur compatissante, elle lui disait de douces paroles. Chacun sait qu'il est en grand danger celui qui ne redoute pas l'amour. Ainsi Dillon n'eut pas soupçon de ce qui se passait dans son cœur. Il éprouvait seulement grande joie à vivre, et une singulière paresse lui vint à reprendre ses hardis chevauchés. Tout le jour, Tiphaine demeurait avec lui. Ils devisaient ensemble. Quelquefois elle prenait sa harpe et chantait un tendre lait d'amour. Ainsi passèrent les jours, et Dillon, sans souvenir du passé ni regard pour l'avenir, n'eut d'autre joie que la grâce et la beauté d'Avoise. Mais les beaux songes des hommes sont courts, bien amers souvent en est le réveil. Un jour, Avoise doucement chantait, et sous ses doigts légers sa harpe frémissait. Soudain, elle s'arrêta, et, se levant, elle alla près de la fenêtre. Longtemps elle regarda la lande qui se fleurissait d'or et la rivière qui se hâtait vers la mer. Et comme elle ne parlait pas, Dillon s'approcha d'elle. « Douce amie, dit-il, vous ai-je causé quelque déplaisir? Vous est-il arrivé quelque tristesse ?» Elle se tourna vers lui, et le regardant de ses grands yeux qui brillaient comme des étoiles. « Ami, dit-elle, j'ai grande détresse dans l'âme, car je pense que le moment approche où il faudra partir. Hélas, vous m'aurez vite oublié. Vous vous en irez en de lointains pays, et de la pauvre Avoise, vous ne garderez pas souvenir. » En ces mots, elle cacha son visage dans ses mains et pleura. Ainsi Dillon, l'insensé, oublia son honneur et son serment. L'amour qu'il ne craignait pas était entré en lui et brûlait son cœur. Il saisit Avoise dans ses bras et s'écria « Et vienne la vie ou la mort, je suis à toi !» De ce jour, ils s'abîmèrent dans leur amour et toute chose leur devint indifférente. Aveuglés, ils ne voyaient pas que le temps marchait rapide et menaçait de courte durée leur joie. Ainsi l'amour se vengeait de ces deux qui s'étaient joués de lui et l'avaient méprisé. Il lui donnait l'âpre passion qui dévore la vie et leur faisait commettre une honteuse trahison et déloyauté. Il y avait un mois qu'il s'enivrait de ce fol amour. Un matin, Avoise sentit une tristesse lui passer sur l'âme. Elle pensa « C'est le ciel noir et le vent gémissant qui attristent ma joie. » Elle sourit à son ami qui la regardait tendrement et chassa ses pensées. Or, ce soir-là, tandis qu'elle regardait le ciel assombri et la pluie que le vent chassait sur la lande morne, elle vit un cavalier qui accourait vers le château. Aussitôt, elle devint pâle et tremblante,
et s'appuya contre le mur. Ce n'est pas sans raison, songea-t-elle, que les oiseaux de malheur ont crié 3 fois dans la nuit. Mais elle ne dit mot à Dillon, et, sortant de la salle où ils étaient ensemble, elle s'en alla recevoir le messager. Après 1 heure seulement, elle revint. Son visage était plus pâle que la tunique fine qui couvrait son corps gracieux. Le chevalier, saisi d'effroi, s'élança vers elle. « Pour Dieu, que vous est-il arrivé, ami ?» s'écria-t-il. « Ami, dit-elle, le premier jour où nous nous sommes aimés d'amour, vous m'avez dit ces paroles. Vienne la vie ou la mort, je suis à toi. Ainsi c'est à vous d'aviser ce qu'il faut faire. Dans 3 jours, mon Seigneur sera de retour. » À ces paroles, si grande honte et tel remords s'emparèrent de Dillon qu'il pensa défaillir, et il demeura quelque temps sans pouvoir parler, tant ses pensées étaient amères. Mais voyant que l'angoisse de son ami était telle qu'elle se pouvait à peine soutenir, il fut saisi d'une merveilleuse pitié et lui dit bien doucement « Avoise, nous avons failli de telle sorte que de notre vie nous ne connaîtrons que douleur et mépris. Mais par notre déshonneur sommes-nous liés, vous à moi à vous. » Alors elle connut que c'en était fait des belles joies de vie et de l'amour. Jamais plus Dillon ne la verrait sans remords, jamais plus elle ne pourrait regarder sans honte le visage d'Hoël, le seigneur loyal. Que lui pourrait-il rester? Des jours honteux et misérables avec la pauvreté et la tristesse pour compagne? « Écoute-moi, ami, dit-elle. Demain, quand la nuit sera venue, nous irons jusqu'à la rivière. Nous prendrons la barque qui est attachée en cet endroit et nous rejoindrons une nef qui part pour la terre d'Irlande. Là, dans ces pays inconnus, nous oublierons que nous avons failli et vous retrouverez, amis, de nouvelles et belles aventures. »« Il sera fait comme vous le voulez, répondit le chevalier. Mais il pensait amèrement. Traître à mon serment, déloyal ami, en quel pays ne me suivra pas ma vilainie? Certes, nul homme n'est plus vil que moi. Qu'importe mon épée fidèle et ma vaillance, elles ne m'ont point gardé de l'amour défendu. Les heures du lendemain furent longues à passer. Chacun demeurait en silence. Ils menaient le deuil de leur joie et sans espoir attendaient la nuit. Quand le soir fut venu, ils partirent. Nul ne les vit quitter le château. Lorsqu'ils furent arrivés près de la rive, Avoise s'arrêta. « Ami, dit-elle, là où je vous mène, voulez-vous bien aller ?»« Mon désir est le vôtre, répondit-il. Alors, se retournant vers le château qui s'effaçait dans la nuit, « Adieu donc, ma jeunesse, mes belles heures d'amour, dit-elle, et, légère, elle s'élança dans la barque. Ils descendirent en silence la rivière, mais quand ils s'approchèrent de la mer, les vagues commencèrent de s'élayer, et Dillon demanda « La nef est-elle loin d'ici? Je ne vois briller aucune lumière. »« Bientôt nous la rejoindrons, dit-elle. » Mais lorsqu'ils entrèrent dans la mer, il s'écria « Amis, nous sommes en grand danger, et de nef, je ne vois nul signe. » Alors elle se leva, et sa voix claire domina le bruit de l'eau. « Amis, je vous ai trompé, dit-elle. Il n'y a pas de nef. Déjà il est trop tard pour s'arrêter. Voyez, la mer nous emporte. Dans quelques moments, elle nous aura pris sans retour. Il nous eût fallu mener une vie languissante dans le déshonneur et la honte. Vienne la mort, nous avons eu grande joie. » Elle s'élança contre son cœur, et ils se tinrent embrassés, bravant la mort en un long baiser d'amour. Ainsi les trouva la vague qui brisa la barque frêle.